Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome all attendees to our international webinar. First of all, we would like to introduce ourselves. My name is Wing, and my colleague is Pinyapat from Impact Exhibition Management Company Limited. We are pleased to be your MC today. On behalf of CEBIT ASEAN Thailand team, we would like to extend our warmest welcome to distinguished speakers and attendees for giving your precious attention and time to discover together on how can you ride the wave of e-commerce during and after COVID-19, brought to you by Impact Exhibition Management Company Limited. This webinar is co-hosted by Thai E-Commerce Association, supported by Hong Kong E-Commerce Business Association, and exclusively sponsored by SCG Logistics Management Company Limited. We are very excited that as of now, we have the pre-registered attendee now reaching over 800 from 21 countries. Thank you for your support and interest. สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมฟังสัมมนาออนไลน์นานาชาติในวันนี้ค่ะทางวิทยากรและผู้เข้าฟังสัมมนาของเราจะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศดิฉันพิญญาพัฒน์และคุณวิงจากบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดเราทั้งสองจะมาเป็นผู้ดำเนินการในวันนี้ค่ะในฐานะตัวแทนจากทีมงาน CEBIT ASEAN Thailand ขอยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าฟังสัมมนาออนไลน์ทุกท่านและต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในงานสัมมนาออนไลน์ CEBIT ASEAN Thailand Webinar Series July 2020 Ecommerce Day ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยธุรกิจ e-commerce จัดโดยบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดร่วมจัดโดยสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยสนับสนุนโดยสมาคมธุรกิจ e-commerce ประเทศฮ่องกงและผู้สนับสนุนการจัดงานหลักบริษัท SCG Logistics Management จำกัดLadies and gentlemen, on this occasion, I would like to guide you through the agenda of today. We are glad to bring together renowned industry experts from various aspects that make up the vibrant ecosystem of the Asia e-commerce industry. We will kickstart our session on post-COVID-19, retail new technology and big data, reference to PopSquare and its smart shop platform by Mr. Francis Kwok, CEO and co-founder of PopSquare Limited, and representative from Hong Kong E-Commerce Business Association. Our second topic is cross-border omni-channel supply chain innovation for COVID-19, excellent solution for leading brand to win business in the new retail era by Mr. Terry Chen, founder and CEO of JUSTT Group. Mr. Chen is also the founder and chairman of the Hong Kong E-Commerce Supply Chain Association. As contactless experience is one of the critical safe factor that everyone embrace, especially in this time. One such element is none other than digital payment. Mr. Parandon Wichayapinyo, President of Thailand E-Payment Trade Association, will be sharing with us on a topic on post-COVID-19, the future of digital payments. Next, it will be of great interest, especially for our international attendees, to gain a better understanding on the Thailand e-commerce landscape, customer online behavior change, and opportunity in light of COVID-19 by Mr. Thanawat Malapupa, the President of Thailand E-Commerce Association and CEO of Pricer. Last but very importantly, as great tips are always worth waiting for those who are keen to learn how you can scale up your e-commerce business during COVID-19 with the complete logistics solution, please stay tuned as we will have Mr. Lapchai Sinchuwat, Fulfillment Business Platform Senior Manager and representative from SCG Logistics Management, to speak more on this matter. We are also very thankful for SCG Logistics Management for sponsoring this webinar. Please note that this session will be conducted in Thai, but the presentation material will be in English. สำหรับเซสชันนี้จะเป็นการบรรยายภาษาไทยโดย Exclusive Sponsor ของการจัดงานในครั้งนี้บริษัท SCG Logistics Management จำกัดภายใต้หัวข้อ How can you scale up your e-commerce business during COVID-19 with a complete logistics solution คุณลับชัยชินสุวรรณ Fulfillment Business Platform Senior Manager บริษัท SCG Logistics Management จำกัดAnd last but not least, we will run our Q&A session. For those who has any question, please leave your question together with your email address at our Q&A box on Zoom,
or as message on Facebook. Our team will consolidate and try our best to coordinate with speakers to address to your questions during or after this session, depending on our time as we move along. ในการจัดงานสัมมนาครั้งนี้เราจะมีช่วง Q&A ในตอนท้ายสำหรับที่ผู้รับฟังผ่าน Zoom หากท่านใดมีคำถามสามารถฝากคำถามของทุกท่านในช่อง Q&A และสำหรับที่ท่านชมจาก Facebook สามารถฝากคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Moving forward to our speaker today, let me first introduce Mr. Francis Kwok, CEO and co-founder of PopSquare and the founder and chairman of Reticle System Limited. Being the veteran in the e-marketing and big data industry in Hong Kong, Francis is a well-known speaker on big data and innovation topics, including commercial, governmental, and academic sectors. So please join me to welcome Mr. Francis. Hello, everyone. Can you hear me? Hello, everyone. Thank you for inviting me to. Hello, everyone. Thank you for inviting me to be the first speaker of this CEBIT conference. I would like to share some of my experience in the past year. Our PopSquare concept, which is a new O2O concept across different cities, not just in Asia, but also in US and also in Europe. Let me share the PowerPoint with you. Okay, let me share with you a bit about my background. I actually came from JUSTT, one of the top universities for business and also computer science in Asia. At that time, I was a fresh graduate and tried to develop the first recommender system in the world. At that time, it's a very interesting concept to how to use big data to predict what people like and dislike. And then I started a company called Reticle. After a few years, this company became the market leader for database marketing. Our clients include Louis Vuitton, Chanel, and many large companies like Hong Kong TDC are using our solution. And then we want to help more small companies, small makers to do better than retail. Because you know, most of the new company, they start with e-commerce, right? They may open an IG account or e-commerce from Shopify or other platform like Taobao and start their own business. But after they grow their business, this kind of brands, they need to promote their brand by using more exposure by physically in shopping mall or some kind of pop-up store. But how can you help them is my next topic of interest. So here is a challenge I want to handle. You know, in most of shopping mall, especially the COVID-19, you can see empty shopping mall, empty shop, but you still have to handle a lot of costs, right? The cost is very high to open a store in traditional shopping mall. Especially when I visit Beijing and many cities in China, most of the shopping mall during the weekdays, they may only have 90% of the time have no people. That means they waste 90% of their resources. And when you go to the shopping mall and inside the store, it is very hard to do the analytics because people walk around, it is very hard to analyze, and the lighting and then all kinds of things are very difficult to analyze how customers behave. And you know, compared with the e-commerce, traditional retail is very lacking of choices because you can see so many products on e-commerce, but there's so little to compare with a physical space. So this PopSquare new concept have traveled to many different locations, such as shopping mall, office lobby, exhibition, also even in a container. We just not been in Hong Kong, but also Beijing, Korea, Seoul, Taipei, US, and Paris. Let me share with you some key learning next.
The first is about offline data is actually the new oil. Starting from, I think, 5 years to 7 years ago, there is a term is called GPU. That means a computer, they process the image get faster and faster, which means you can get much faster to let the computer open the eyes, which is very important because once computer open their eyes, they can capture a lot more data than before. And we also can have a breakthrough by the time, because we collect more and more data after open computer eyes. We can even have an insight, not just the age and gender. We can even detect an old customer, whether their eye wrinkles have more or less after they use your new skincare solution. And whether your hair is getting darker or they're getting whiter, we also can monitor these kind of details. So more and more features will come in after open the eyes of the computer. And we can make the efficiency much smarter than before. As I say, imagine a shopping mall, if the main traffic is only have 2 or 3 hours, why not you need to pick a staff and stay in the shop for more than 10 hours or even 20 hours or 12 hours? You can just based on some analytics to understand customer traffic and allocate better resources. And you can even turn the product faster because if we can understand what customer pick up more products and you can do some analysis, you can try to change new products and test in the market. I think the role of physical space must change a lot. In the past, traditional retail is just like a point of sale system, POS, right? People make transaction on the spot. But however, especially for the young people, they try to search the product and experience the product on physical space, but they love to buy online. They may compare price, see the comments of the products. Ultimately, they will go back to online store to buy it. And the fourth earning in the past year is people experience the new model of retail. They may not just buy online and search experience of product offline. They may try to communicate with the brand more direct than before, and they try to learn how to use the products more detailed than before. This is even more important. And especially for millennials, they really don't like a salesperson next to them and try to sell to them, which is very different from the traditional way of retail. And I want to share with you some new figures. You know, in UK, their government research center have done a research that traditional sales growth is only 1.1% in 2016. But in the same year, the e-commerce growth a lot. Surprisingly, the pop-up even growth better than e-commerce, which they call the pop-up economy. I think one of the reasons why is people are looking for more and more unique product than a product that everyone uses. So they look for more local, more special products. This is going to be a big trend, especially in China, because in China, people the upper middle class is growing from 14% to 50%. That means that not everyone just want a Chanel or a Louis Vuitton. They may want more special things. They want experience. They want uniqueness more than everyone have expensive handbags. So on the contrary, we can see the retail, the many shopping malls are canceled in China. But one of the main reasons is very difficult to lease the shop space to the traditional or new retailer, which will create a new problem, how we are going to use the space. So let me share with you by video on how it works. So this is the actual piece of Pop Square car. We can move to anywhere, such as we are here in a park. And we have 7 cameras. We can detect all people from different directions. And when people approach the shops, this Pop Square shop, we can detect some people really from pass by and approach the Pop Square. So once we detect someone here, we will operating immediately. Someone will talk to this lady and say, hello, how are you? What can I help you? And take a look on the products.
And then we try to do the links. We try to detect what product customer are interested in. Without human interruption, we found that people spend more time to experience the products. And we will display the product introductions. And we can see by the video analytics, we can see which product by this lady try to pick up, and we try to make the introduction. And if she like, she can try to read the details. And she can talk to the customer service. We avoid human contact in COVID-19, right? And she can buy online easily by just selecting the payment, type the mobile number, and the purchase SMS will send to her, and they will buy directly from there. So it's quite easy to have a offline experience on the product details, but they can buy the product they like online. So one thing is very important. It can also collect the customer database and match the database to a physical person, which is very important. That's why in China, Alibaba also talking about O2O strategy, how to get the offline data and integrate with their online data. So how we work globally is we have a prediction engine. We try to search different brands around the world. Hopefully we have more Thai brands, because I believe the brands in Thailand are very creative, and we can do the ranking for different brands in the same category. And after that, we will try to pick the high ranking brands and invite them to come to Pop Square to build the pop-up store and try to select the location, and then try to send us the sample, and we will do the rest for them. So in our experience, we never meet many makers, many brands. We just communicate online, and we can help them to set up the pop-up store around the world. This is so exciting to us, and also so exciting to many makers. So they can do experience offline and buy direct from their e-commerce website online. So this is how it works. I'm going to share you more the case study. This first one is actually a local designer in Hong Kong. She really wants to make their products to the world. They try to set up a Pop Square with us with some interesting stickers. And in 3 days, the first 3 days of this test, even she is not here, she will get more than 8,000 approach, and try to pick up their products is nearly 200 persons to pick up their products. And they will have 10 video checked. So she can focus on the work, not necessary to attend the whole day on the pop-up, and try to chat with the customer if needed. So it can come with more than 10% of the conversion rate for people pick up their products. And we have a 5 times the conversion rate than before. And it is very encouraging. And the second case is about, the first case is about the Cotton Lab, one of the largest retailer of for skincare and beauty products. So they try to put the pop-up store inside a music show, inside a container. So we receive a big failure of these projects, because you can see from the photo on the left-hand side, there are many beauty consultants trying to help the customers to try different skincare and beauty products and makeup products. However, based on the analytics, you know what we found out? I can share with the video. We discover with this kind of unmanned experience store, we can see many men actually love to try the makeup products on their screen, on their face, and follow the screen instruction to try the makeup products, which is really encouraging, because we work with Chanel for many years. We find really challenging to ask a male to test their makeup products. So you can see from this video, we can discover that if there's an unmanned shop, people are more willing to approach and play with it. And from our experience, and also measure the time, we can make the customer stay longer than normal shops, and also more persons are willing to engage into the products.
So we have tried these 4 categories well. We also, hopefully, we can try more. And we have many locations to working with us already in China, in Hong Kong, Korea. We also work with one of the largest property developer in Europe, which is called Unit by Redemco Westfield. We really hope to bring Asia Makers Asia brand to the world. This is actually our missions, because I believe, more and more young people, they really don't want to work for their boss. They want to start their own startup to realize their own design concept, and it's much easier than before because of the intellect, and because the cost of manufacturing much lower than before. They are easy to market their products. They are easy to make their products online. However, the personal experience still very important. It's all about experience and branding to upgrade your product image. So really hope to help this kind of new makers, inspiration designer. They can really do the best for their product design, but leave the whole pop-up retail concept with us. We are going to help them to pop up in different parts of the world. So our vision is simple. We just like a mobile shopping center. In the future, it's not you find the shops, but the shops find you. Thank you very much for all of you. I hope you like my share, and I'm happy to answer your questions after the seminar. Thank you. Thank you, Mr. Francis, for your inspiring and innovative sharing. Next, I would like to introduce Mr. Terry Chen, who is the founder and CEO of JUSTT Group. Mr. Chen is also the founder and chairman of Hong Kong E-Commerce Supply Chain Association. He has empowered e-commerce supply chain for over 20 years, and he has received various prestigious awards and recognition, such as the Most Promising Business Leader of Asia 2019 by the Economic Times Singapore, the 15th Fabulous Innovative Leader at the World Innovation Congress 2020 India, Forbes interview on e-commerce supply chain 2018 Vietnam, and he's also nominated with the Hong Kong Most Outstanding Service Award this year by Corp Hub Hong Kong. And he's the speaker on the Blockchain World Bank 2018 at Vietnam. So without further ado, let us welcome Mr. Terry Chen. So good afternoon, ladies and gentlemen. It is my honor to be here today to share the topic of cross-border omni-channel supply chain innovation for COVID-19. Well, it is indeed a very big topic, but I think in the very limited time of 15 minutes, I would like to focus on 3 keywords. The first is cross-border, and then omni-channel, and then supply chain. So to start off with, what is the first thing about e-commerce you can think of? Well, some may think about payment, some may think about digital marketing, some may think about logistics, but they are all correct. But in fact, e-commerce, right now, we are talking about a kind of ecosystem. There are several building blocks, such as payment, such as supply chain, such as digital marketing, so on and so forth. And that's why today, I would like to share with all of you about this topic, mainly from my experience from Alibaba Group. I was the former general manager, Lazada 3PL in Alibaba Group. Also, I have a couple of companies. For example, EPC Post, we are doing e-commerce consultancy, and JUSTT Group is a newly developed company, and we are kind of an e-commerce enabler to facilitate the merchant or the brand from Hong Kong or China to Southeast Asia, or the other way around. And also, we are actually a product owner. We are selling beauty and healthcare products. Other one of me is a lecturer in a university,
mentor advisor in government-related organization. And also we have been doing quite a lot of consultancy to government authority, brand owner, and a lot of consultancy coming as well. So today I'm going to share 3 major topics. New retail, because in China or in Hong Kong, we prefer to use the terms new retail, because new retail is a broader term that covers e-commerce. And also, I'm going to talk about what are challenges and opportunity when we develop the cross-border supply chain omnichannel. And thirdly, in view of this challenge and the opportunity, what are the critical successful factors in order for us to win? So why new retail? Let me introduce a guy to you, Jack Ma. I think everyone knows about Jack Ma. Well, back to a couple of years ago, Jack Ma, my previous boss, he shared that pure e-commerce has already gone. The next 10 years will be the age of new retail. But what is new retail is about? Basically, 3 components: online, offline, and logistics. The main purpose of online is to draw the traffic. Offline is to develop omnichannel. Logistics is how to support the online and offline development. That's why you can see logistics right now is getting very, very important in this new retail era. But what's the difference between new retail and the retail is we try to make use of a lot of technology to make it more efficient and effective. That's why we heard about a lot of disruptive technology. We emphasize customer experience. We emphasize data. We collect a lot of data to analysis, and then we apply the value of the data along the supply chain. So before that, let me introduce about what is exactly a omnichannel e-commerce system is about. Well, we heard about a lot of e-commerce, digital marketing. But within a omnichannel e-commerce ecosystem, we have some essential building block category. That means how you sell your product locally or cross-border. Seller, many different kind of system. For example, ERP system. Payment solution, whether it is a wallet, it is a credit card, so on and so forth. And also logistic, fulfillment, last mile delivery, first mile delivery, line haul, so on and so forth. And they are highly linked up by information technology, highly linked up by the data. But most important is customer-oriented. We have to work backward to ensure all these functions can work together, can fulfill the needs of the consumer. Well, there are 2 basic things what we discussed. The first thing is about consumer-centric. Hello? Hello? Okay. The first thing is about consumer-centric O2O branding strategy that can further bring down into 2 points. First is changing tastes and shifting demographics. Second is the key to the future of retail. I will further elaborate. So in order for us to fully understand what strategy we base on the customer to work backward to develop the omnichannel, we have to understand the taste and the demographic has been changing very rapidly. For example, the consumer want the shipment now. They want the package now. They want it fast, urgent, and consistent. Not only urgent, but consistent means, for example, if I bought something online this week, it took about 5 days to deliver. But for next week, it took about 12 days. That is definitely not a very good customer experience. In particular, during peak season, during festival, we have to make sure the delivery is consistent. Secondly, a lot of consumers want brands to share the social values and also the environmental values along the supply chain. They want to know, hey, if you're a brand, if you're a merchant, what have you done to ensure you protect the environment? You have the mindset to do so. And I'm not going to share with this video is by L'Oreal. He built a very environmental oriented warehouse in Europe. The third is about the evolve of millennium and Gen Z.
Well, according to some research, it found that up to 45% of the global personal luxury good market are contributed by the millennium and the Gen Z. That's why, in order for us to understand what are the needs of the consumer, in particular about the millennium and the Gen Z, we have to really understand what they want to buy and what are their buying behavior. For example, in which social media, in particular in which countries. For example, in Hong Kong, we favor Facebook, WeChat on WhatsApp, but may not be applied to Southeast Asia countries or even Taiwan, which they prefer Line. And it is quite different. And thirdly, it's about O2O. We heard about a lot about O2O, but we need to emphasize about the interaction. Okay, if you are a traditional retailer, we have to think about how you bring your consumer from offline to online. Or if you abroad, or you start out with a purely e-merchant, you have to think about how you bring your traffic or consumer from online to offline. But it is a dynamic ecosystem. We have to think about how we create along the supply chain the very unique experience for this dynamic ecosystem. And also, one thing is very important. Everyone is talking about online, e-commerce online, but according to a lot of research, they found that physical store would still account for up to 75% of purchase up to 2025. So that means we cannot ignore the presence of physical store. And that's why we see a lot of big brand or merchant, they start to revamp their physical store, the kind of experience shop. They can provide the feeling of see, feel, touch, and connect the consumer from their offline to online. Okay, the second important thing is about supply chain. Well, I think supply chain or traditional term logistics has been quickly ignored by most of the people. But by Jack Ma, you see, supply chain is one of the key pillars in this new retail era. So here I highlight a typical supply chain ecosystem. At our left-hand side, we have supplier, we have retailer, so on and so forth. In our far right-hand side, we have a lot of consumer from different channels. The use of the supply chain is to link up of what I shared earlier, the category, the payment, the logistics, no matter it is warehouse or delivery. One of the key things right now is we lack of end-to-end visibility along the supply chain. That's why we have to really think about how we connect all these building blocks together along the supply chain. Of course, supply chain have long been a lot of challenges. For example, a lot of room to improve the efficiency, and IT system is not that efficient, and also consumer have a lot of new and demand. For example, in the past, 4 to 5 day delivery is fine, but now we talk about the same day delivery. If you are doing food product, we are talking about on-demand delivery. That makes it more and more difficult for a supply chain company to fulfill the needs of the consumer. And also technology. Well, we heard about a lot of technology, but most of the time when we talk about technology in retail or e-commerce, we think about a lot of disruptive technology. For example, AI, VR, or even blockchain. Well, I can say they are good, but even better, they can apply to the right business rule. For example, how we can ensure the packages can deliver by the right supply chain company to the right country at the right time. And that is kind of innovation. That's why it is important for us to back to the basic, to first to fix out, to have a right business rule and then apply the right technology that along the supply chain. COVID-19 impacts. Well, here I highlight some future trend which I observed from my experience, in particular in Alibaba Group. And the first is about e-commerce plus. E-commerce plus. What it means, if we are doing e-commerce, we see a lot of trend right now is
for example, we sell product. And then we develop new scope of business. For example, e-commerce plus payment, e-commerce plus finance, for example. Digitalization, we heard about this a lot. Digitalization, two things here is how we can diverse or collect the data from different channels together effectively. And also how we can ensure this data is very concise from your niche market. Upstream and downstream, we see a lot of companies, they work with their partners along the supply chain, upstream or downstream. For example, marketplace work with a credit card company, for example. New territory and model, it is very important for us to apply the right technology along supply chain, like the model. Well, if we are talking about Alibaba or Amazon, of course you have a lot of resource, do whatever you want. But if you are SME, you have to make sure your resource to apply for the specific role. For example, if you are a logistic company, you are more focused on develop different channel to deliver. If you are a brand owner, you are more focused on your resource to develop the different omni-channel, for example. Okay, lastly, it's about JUSTT Group. JUSTT Group is a newly developed company, but we aim to connect products to the consumer through omni-channel. And we provide omni-channel solution to sell the product through different channels, for example, marketplace, social media, or reseller channel. And we also provide supply chain solution. We facilitate the online and offline development. Also, very brief introduce about Hong Kong E-commerce Supply Chain Association. We are first and only one in Hong Kong tailored for the executive work in the e-commerce limited industrial supply chain management focus and also Southeast Asia oriented. And we have 3 objectives. We share experience and knowledge. Also, we do organize regular forum and seminar. And thirdly, we provide advisory to government and also other professional organizations. Lastly, as I said, e-commerce or specifically new retail era is a very big topic. That's why when we develop the cross-border e-commerce omni-channel, we have to consider all the building blocks within this ecosystem: logistic, payment, tech category, seller solution, and also linked up by data technology. But the most important thing is to achieve customer satisfaction. So because of time, that's why I can only provide a very brief, very fast overview from the macro angle of what cross-border omni-channel solution is about, what are the challenges and also the opportunity. And also I do share some trends so that when we develop this strategy, we can basically follow all these trends. And then based on the specific strategy or objective of your individual company, and then you set up all this strategy. And I hope all of you stay safe, and it is all I would like to share. And thank you for your time, and I'm looking for the Q&A section. Thank you. Thank you, Mr. Chen, for your very useful information. Next, please welcome Mr. Paradon Wichayapinyo, the President of Thailand E-Payment Trade Association. Mr. Paradon is the Chief Commercial Officer at T2P with the important role in growing the loyalty solutions, white label wallet platform, and payment gateway for big corporations in Thailand. And he is also wearing the hat as the President of the Thailand E-Payment Trade Association, which has 18 members who come under the non-bank digital payment provider, and being the active committee at the Thai E-Commerce Association. So let us welcome Mr. Paradon. Let me share my screen first. Okay. First of all, I would like to introduce something about the association that we have. I'm the president of Thailand Commerce Trade Association, or the name we call TEPA.
SEPA is the one that we collect all those we call the non-bank providers who are coming from various segments or various industry, like some may coming from mobile network operators, from mass transit providers, from online payment gateway providers, from those maybe big retails, chain stores, as well as we have the money exchange provider as also. So all of us have the same goal to boost up or to make our ecosystem to be the digital payment. That's why we work closely with our bank partners, work closely with our regulators like Bank of Thailand or as well as the AMLO as well. For those kind of payment segment, we are the one who are trying to make happen to be the one that we call the cashless society. So that's why I think it's quite interesting for us, and then maybe for every countries to focus more on this part. Okay. For the others, maybe you will see that my experience is that I always in the maybe the part that we call the payment size. I've been there for almost 17 or 18 years, and then before that, I also working with some FMCG or the we call consumer goods. Yes. Okay. So let me get started with something like this. I think most of you maybe haven't seen this one first. You might go to some places and then you found that there are several ATMs in one location. The strength is that why we have to do something like that, because you know that we have the one we call ATM pools. It means that with the ATM card that you have, can be any banks, and then you can use this card in any ATM. The strength is that why there have to be several ATM in the same places. The one is that they try to manage their cost, which for me, it might not work at all, because it seems that you have to duplicate the investment. And then, you know, when we're talking about the ATM, the size is quite big. It means that when you go in, like you go to place this one in the department store, you have to rent the space to place your ATM, which is quite costly for you as well. That's why in Thailand, I think we are having some solution that we think would be better to serve this kind of objectives. First of all, when we're talking about the ATM, I think the main purpose that most of the people go to ATM is that clearly they go to transfer the money. They will transfer the money from their bank account to the others. The solution is that instead of having go to the ATM size, why don't we introduce something like we call the the mobile banking application? This one is the bank application that every banks have developed, and then they try to introduce to their own customer to let them just enter into this application, and then they can transfer the money to any banks that they want with free of charge. I have to say that in Thailand right now, the transfer is almost free. So it's really easy for every customers to transfer their money to their friends or to any person that they want. That's the one that we have this solution. And then at the same time, you know that when we're talking about the PROMPTPAY, PROMPTPAY is the one that we have introduced in Thailand several years ago. One thing that we would like to use for this one is that we use PROMPTPAY for transfer money. Another one is that we also use PROMPTPAY for payment. Payment for what? Like suppose that you would like to make the payment in some shop. You can just only have the QR code over there, and then people just scan the QR code to make the payment. It's really easy. This one is the one also that we can replace all those EDC with this solution. Means that with one QR code, they can use their bank account to pay, or they can use their credit card to pay. It depends on the sort of fund that they want. This is I think the complete solution that we offer to Thai people now. And then what we can see is that with this
kind of the one we call PROMPTPAY. It was the one that we try to continuous improving the features for our customers. Like we have just in the first phase, we have the credit transfer or the transfer one. We also developed to be the payment side. For the payment, firstly, we are talking about the C scan B means that customer have to scan the QR code at the shop, which is quite suitable for those small ones. How about the big shop? For the big one, I think the best way is that they can use the solution we can B scan C. We also have this one. And then we also have the bank account. We also have the domestic and cross-border payment as well. So it seems to be the continuous improvement that we have done in order to make sure that with the one we call PROMPTPAY, there are several features that we can support our customers. So the main question is that what will be happen after we found some maybe the serious situation in this past few months. When we talking about the COVID-19, you know that there are several preventive actions that is coming from the maybe government side. One of them is that they are trying to ask us and ask other people to stop going to unleashed places. What does it mean? It means that we have to stop traveling, we have to stop shopping, we have to stop those entertaining, like go to the movie theater, go to the concert, and then lately is that we have to stop dining as well. So with this kind of situation that we face, for sure, I think you all can predict that what will be happen. The one we call is that we will find the one the situation we call the economic downtrend, which means that this one will create the one we call the less consumption. People will pay less, and then people will more carefully to pay for those luxury goods. For sure, we will know that in terms of the payment size, everything should be slowed down, right? But I have some figures that I would like to show you. First of all, let me show you something about the PROMPTPAY. This one is the registration. You see that during last years till this May, after a few months of the COVID, we found that in terms of the registration, it was increased by around 20%. By around 50% for those part. And then one thing that we found is that when we talking about this one, it's not much. For 10% or 11% is not much at all. But I have to say that with this amount of number of people, it seems to be that we are in the same, we are in almost the full penetration rate. But when we talking about the number of transactions, you see that this is very interesting. We found that before the COVID, the increasing rate of the PROMPTPAY is around 37%. After the COVID, we found that it increased to be 41%. This one is the one that I would like to share you that. In terms of the number of transactions, it was increasing, but in terms of the amount or the volume, it was decreased. Why? Because when we're talking about this one, most people, they will pay less, but they pay more frequency for those things that they need to pay for. That I will share you what kind of segment that have benefit from this situation. Okay, before that, I have to say that with the COVID situation, people are afraid of using cash, right? You know that they are trying to avoid to touch the coin, to touch the banknote. So the one that we are talking about is that how, as the provider, we should go digitally, and then we should better serve for this new normal. The two segments that we found that it was really beneficial from this situation is that we are talking about the online shopping. You know, in the past, when we're talking about online shopping, they might shopping for those luxury goods, maybe something that they want, some gadget or whatsoever. But
During this time, we found that they try to shopping for those necessary goods. We found that those department store, those superstore, all are trying to promote to their customer to go shopping via their channel, via their application, via their maybe website or whatsoever. That's the one that we face. Another one is that we're talking about the food delivery. During this time, you cannot go out to have dining, right? But you can ordering and then eat at your home. So food delivery is very, very growing during this time period. So from my research, we found that these two segments is really, very efficiently from this kind of COVID situation. Again, we also found that when we talking about the payment size, you will know that we have something like the one we call about the payment online and offline. In terms of the online and offline, let me show you this one. Online, we are talking about the bank transfer. We are talking about the credit card. We are talking about those e-wallet providers. All of these three elements have covered around 83%. So it means that for online payment, it was 83%. Offline payment on the COD just only 20%. This is quite challenging. Why? Because as we know that most of the people, they are trying to move themselves to more online payment. For us as the payment provider, what should we do? The one that we call online payment gateway is the one that we think this can be better serve our customer. But for me, I think it should be the one that we call single payment gateway. Why? Because as you have seen before, when we're talking about the online payment, there are several payment instruments that our customers used to pay. They use the credit card, they use the bank account, they use their e-wallet. So the best way is that if we can integrate all of these payment solutions together, and then we offer this one just only the standard API to our customer, or offer only let them access our website and send the link to send to their customer to make the payment. I think this one can totally serve, like when we're talking about the standard API, might be maybe some company that have the formal website, or maybe have the mobile application. They have the technical integration capability. So this one can be the one to serve them. For those we call social commerce, this kind of people, they sell their goods on Facebook, on the Line, on the Instagram. They didn't have any technical integration. So the best way to serve them is that we can have the one we call Gen-link solution. This one is really easy. So by these two, I think at least we can totally serve the payment solution to do it to this online situation. Okay, so last but not least, I would like to say that currently everything seems to be that we try to avoid cash and then go digitally. The one is that with the COVID-19 situation, what it happened to us, for me, I would like to summarize that COVID-19 seems to be the catalyst. It helped us to boost up. It helped us to accelerate ourselves in order to reach the one we call the cashless society. So for us, as the members of our nation, in order to support the one we call cashless society, I think that this one will be happen soon, faster than what we have expected before. Okay, so for me, I think I would like to stop here. Just only some few questions that I face. I think maybe I will answer to you after in the Q&A session. Thank you. Thank you, Mr. Paradon. Next, please welcome Mr. Thanawat Malapupa, President of Thai E-Commerce Association and CEO of Pricer. Mr. Thanawat is a well-respected in the startup scene, holding the roles of startup mentor of DTech Accelerate Telenon and SCG CBM Entrepreneurship.
as well as the tech angel investor and a public speaker in the tech startup, retail, and e-commerce. Mr. Thanawat, please be welcome to take the stage. Thanks for the introduction. Let me check. Do you hear my voice clear? Hello, do you see my voice clear? Is that okay? Yes. Good. Okay. Okay. Thank you. Thank you, Ms. Wing. Okay. Let me share my screen. I cannot share my screen right now. I think the host have to enable me. Okay. Okay. That's work now. Okay. Okay. Good afternoon, everyone. So it is such a rainy day. Let me start my session for the CEBIT ASEAN Thailand webinar. It is my pleasure to join this webinar. Thank you for inviting me. Today, I would like to share about the Thailand e-commerce landscape. I would like to help you, the audience, to understand about the landscape of the e-commerce market. In addition, I will share about the consumer behavior, especially during COVID-19 situation. Okay, and if any of you have any question, don't hesitate to share your question, whether on the live on the Facebook page of CEBIT ASEAN Thailand or during the feature of the Q&A. Okay, so let's start. I will start with my introduction. You can just call my nickname. My nickname is Y. I am now holding two positions. The first position is I am the founder and CEO of Prisa. Prisa is the leading shopping search engine in Thailand. We launched since 2010 and expand aggressively. And right now we are serving over 10 million Thailand users per month. So basically we are working with most of the e-commerce retail partner in Thailand market. You can see here that in the box here, let me use my let me use it as a pen. Okay, here. So this one is the retail partner that we are working with. You can see here that we are working with different types of online retailer, whether it is the marketplace or brand that nowadays brands are going D2C model or direct to consumer model. More and more brands are going online, trying to sell directly to the consumer. Okay. Not only that, we also work with the most of the leading online retailer in Thailand. For example, Central, powered by Big C, King Power, most of the leading online retail in Thailand that we integrate with them all. Okay, so we have around 15 monthly active users that going to search for the product that they want to buy, and we help consumer to get the best deal online. Yeah, that is just quick explanation of the platform that we are building. Another position, I am the president of Thai E-commerce Association that we are working to accelerate the growth of the e-commerce market in Thailand. Okay, let's jump to the topic that I would like to share today. Let me first start with the big picture. The big picture of the e-commerce market in the world. One metric that used to measure the development of the e-commerce market in any market is the e-commerce penetration rate. The e-commerce penetration rate is calculated by the e-commerce volume divide comparing to the total retail value.
Okay, as you can see here that in China is the biggest in terms of the e-commerce penetration. China has 25% e-commerce penetration. That means for every 100 yuan that Chinese people pay, whether it is online or offline, around 25% they pay it through e-commerce. Okay, what about Thailand? Yeah, the market that we are talking about today. In Thailand, only around 3% here, 3% only last year. That means around for on average of 100 Thai baht, only around 3 baht that Thai people pay through e-commerce. We can think of in many ways. One takeaway is that we see the huge opportunity of the growth of the e-commerce in Thailand that can grow to match the level of China. You can compare to the US, yeah. Amazon, that is one of the most valuable company in the world. The main market is in the US, and in the US, the e-commerce penetration is only at 11% only. You can see the opportunity of the e-commerce. Okay, let's dig down into more detail of the Thailand e-commerce market. I will talk about the market size. Okay, before the market size, I will talk the behavior of the user first. For Thai people, spending time on the internet is very normal, and it is one of the biggest portion of their life too. On average, Thai people spend around 9 hours, 11 minutes per day through the online. Yeah, as you can imagine, it is even longer than the sleep time of Thai people. Okay, when we look more closer to the mobile internet, Thai people is the winner in the world. Thai people spend time on the mobile internet at 5 hours, 13 minutes per day. And that is the winner in the world. Thai people spend the biggest portion of their time every day on the mobile internet. Okay. The top 5 activities that Thai people spend time on during their mobile internet is the first one, of course, social media, Facebook, Instagram, and the second one, email. Third one, information search. Fourth one, video, music, entertainment. The interesting one is the fifth one, that is the online purchase. Yeah, as you can see that online purchase top at the top 5 internet activities that Thai people spend a lot of time on. Yeah, you can see that this one is the research conducted by ETDA organization. That is the government organization that conducted this kind of survey every year. Yeah, we can see that online shopping ranked at the top 5 in the last 3 years in a row. Okay. When we look at the market size of the e-commerce in Thailand, we estimate that the size of the e-commerce in Thailand is around 163 billion Thai baht. Okay. How much is the growth of this market size? We see that during this COVID-19 situation this year, we estimate that the growth of the e-commerce market will be in accelerating mode. What I mean accelerating, we predict that the growth of the Thailand e-commerce market this year will grow at 35% from last year. That means the market size will jump to be at around 220 billion Thai baht. Yeah, you can imagine during this COVID-19 situation, when we look at many industry in the market, many industry have the minus growth comparing to last year. The overall country GDP from many organizations, from the Bank of Thailand or from the
the well-known bank. Okay, so most of those organizations estimate that the GDP in Thailand this year will be minus 10%, but the e-commerce growth in Thailand is at 35%. Okay. Okay, so and this is the growth of the e-commerce market from the estimation of the size. Okay, let me jump dig into the deeper into this 220 billion. Let's talk about the market share. Okay, do you know who owns the big chunk of the market share of the e-commerce in Thailand? I will show you. This is the market share of the e-commerce in Thailand. I explain to you in the very simple way. There are the three big players. You can think of it as the three dynasty. Okay, three dynasty, just like in the in Chinese. Okay, the first dynasty is on the right hand side of you. That one is the biggest portion that hold the biggest pie of Thailand e-commerce market. That is the e-marketplace. The e-marketplace is the biggest portion that Thai people spend money on through the e-commerce. The biggest player are Lazada and Shopee. Okay, these are the top two big players in the e-commerce space on the e-marketplace. JD.com or JD Central is the joint venture between JD.com in China and Central Group in Thailand. They set up the joint venture and is the latest challenger to Lazada and Shopee. Okay, for Knock Knock, actually Knock Knock is founded by SCG Group. They start as the vertical e-marketplace. They start as the e-marketplace of home and furnishing. Right now, they are expanding to cover to sell things that homeowner buy, maybe the office chair, television, and many things. Okay, WeMall owned by CP Group. Okay, this one owned by CP Group, and that is maybe a bit slow. Yeah, a bit slow comparing to the Lazada and Shopee. And this one is PC Home. That is the Taiwan company. Okay. Okay, so this is I talk about the e-marketplace. Okay, another big portion is social commerce. Yeah, this social commerce is very interesting portion, and that is the major difference comparing to other market when we compare to the US market. In the US, consumer don't use social media. For example, they don't use Facebook to buy things. They don't use Instagram to shop online. Yeah, but that is what special about Thai e-commerce market. I will explain more about this behavior. And the last one, that is the e-retailer or brand.com. There are many brands here that the hypermarket that they expand to the online market. So there are many brands here. Okay, and this is the three dynasty of the e-commerce platform, the three main portion in Thailand market. Okay, when we look deeper in each pie in this chunk, okay, we can see that for the social commerce, let me explain more detail why Thai people love shopping through Facebook. Okay, this is the research that conducted by Facebook. Okay, Facebook was very curious why Thai people use Facebook to shop online. So they partnered with one of the well-known research company called Bain and company to conduct this research paper.
This research paper, they are trying to understand why Thai people love social commerce, and to understand the development and the stage of each market in terms of the social commerce. You can see here that Thailand is the winner. Yeah, Thailand hold the chunk of around 40%. Thai people, Thai shopper, around 40% love to use Facebook to shop online. Yeah, we are the winner again. Yeah, when we talk about last time, we talk about the mobile internet, and we are the winner. And Facebook also, we are the winner too. That around 40% that Thai people are very accustomed to use Facebook to shop online. When we look at the US, yeah, as I explained to you, only 5% of the US people use Facebook to shop online. Yeah, that is the main difference in consumer behavior. Okay, so big question. Why Thai people love shopping through Facebook? Okay, from this research, they explain like this. They explain that they use the social commerce, they use the name called conversational commerce. Okay, this word is, I think it is a good term. Yeah, good term, because it explains the behavior of the user. When people use social media to shop online, they use conversation, they open conversation. Yeah, and that is the natural way that people use social media to shop. The main reason that Thai people love using Facebook or Instagram to shop, because conversational commerce are the using the advantages of the both world, the physical world and the online world. Okay, let's talk about the physical store. What is the main benefit that you go to the physical store and shop there? Okay, you can ask the salespeople, ask them to demonstrate the product. You can try, right? You can try the product, right? You can ask the salespeople to demo you about the product, and moreover, you can bargain. Thai people love bargaining, right? So Thai people love to shop. Thai people love to, what about I buy you 2 pieces? Can you give me the discount, right? That is the main character of the Thai people, Thai buyer, okay? And moreover, Thai people want to ask for the advice, yeah, ask for the recommendation to the salespeople. Can you recommend me? What should I buy? What model should I buy? It is good to me, something like that. That is the benefit of the physical store. Okay, what about on the other side? The benefit on the online channel. It is about the convenience of the shopping. You can shop at the midnight. Yeah, you can shop at the 2 a.m. right? So I just talked last year, the Thai E-commerce Association just set up the event called Ecommerce Thursday. Okay, that is the event. We invited one superstar, Facebook live superstar. Her name is Jae-nam. Okay, Jae-nam. Jae-nam is one of the superstar for the Facebook Live. She shared that. So the question from the MC was that, Jae-nam, what was your prime time to do the Facebook Live? Can you guess what is the prime time? Okay, Jae-nam answered that my prime time was 3 a.m. Wow, 3 a.m. Maybe you will be amazed. Who will watch the Facebook Live at 3 a.m.? Okay, but do you know what? A lot of people watch Facebook Live of Jae-nam at 3 a.m. Yeah, yeah. So a lot of people, when they go to the pub, right? After they go back from the pub, they go back home and they don't sleep. They want to shop something. They want to get entertained. Another group is the mom. So mother, she wake up to the breastfeeding for their kid, right? So those time is the
it's the very good time when they open the television, no good program. But when they open the Facebook, they saw Jenam. Very good timing. And Jenam sell a lot of things. Okay, so I just explained a lot of things here about Jenam because I want to let you know that online shopping is good for people that they can shop anytime. Okay, and moreover, it's about the variety of the product too. Okay, and competitive price, discount, and everything. Okay, have you already convinced that social commerce or conversational commerce is good? Okay, do you want to shop on the Facebook next time? I think maybe you will be convinced by now and you try next time. Okay. Okay, let's talk about the top reason why social commerce is good for Thai people and consumer love social commerce. The first one, Thai people love to ask for additional information. If you are the businesses, please be prepared. Please be prepared of your admin. Okay, when potential ask you, shoot you the question, please be prepared and make sure that your business can answer their question. Okay, the second one, okay, as I explained, negotiate on price ต่อราคา they want to ask for the discount, they want to do the bargaining. Please make sure that you can do that, because when you do the live streaming, a lot of people will chat, ask you, can you give me discount, something like that. Okay, that is the one of the major benefit of the social commerce. Okay, the third one, instant response. Make sure that when your customer asks you and you can answer them with less time, to make sure that they are satisfied. Okay, so I talk at this time. So if you have any question, don't hesitate to shoot the question, and I will reserve some time at at the end of my session to do the Q&A. Okay, so I think you are already convinced that is the main characteristic of Thai people that love social commerce. Okay, I have many slides. I will try to explain more quickly here. And this is the top product category that Thai people shopping through social media or Facebook. You can see that fashion, footwear, beauty, that is the majority of the women. I think a lot of women love to see live streaming, love to shop through Facebook, skincare, as you can see. Okay, and not only the women focused product category, mobile accessory are the product that Thai people shop through Facebook as well. Okay, so let me jump to the next section. Okay, the next section that I would like to explain here is about the new normal, the consumer behavior during this COVID-19. This figure came from the Google research. Okay, so Google has the tool called Google Trends. Okay, Google Trend is the platform that dig down into the behavior of the Thai user. When Thai people use search something on Google, they record everything. They record every search term. And when you use the YouTube, okay, Thai people very love YouTube. They spend a lot of time on YouTube. And when you watch something on the YouTube, Google collect those information. And Google Trends are the tool that analyze those big data and show you some insight. Okay, and just over the last couple of weeks, Google shared this insight to the public. This is the new normal of Thai people. Okay, so Google explained in the very simple way that the new normal from the Google data, there are three types. Okay,
I will explain one by one. Okay. The first one, it is called เริ่มแล้วเลิก เริ่มแล้วเลิก it means it is just the trend that going up very quickly and going down. Okay, not sustain. Yeah, it is not the sustainable trend. That is the first one. Okay, and the second one is it is the trend that spike during the COVID-19 and it sustained. Okay, that is the second trend. The third trend is the trend that before COVID-19 it already have the high growth, and during this COVID-19 it even accelerating more. Okay, I will explain more in each one to you. Okay, let's talk about the first one. Okay, the first one is just เริ่มแล้วเลิก Okay, เริ่มแล้วเลิก it means it go up and down, disappear. Okay, so what is the เริ่มแล้วเลิก? So it means they talk about the trend of Thai people when they shop online, buying the hygiene product like the masks, okay, alcohol or the hand gel. Okay, so you can see here that the trend is they go up very fast. Okay, they go up very fast. So during this period of time, okay, this period of time, so the government, so during the start of March, a lot of office closed down, asked employee to work from home. This is the peak time. The peak time is here. So you can see that this is the peak time. Okay, the peak time that Thai people really searching for the max. Okay, but after the government can control the new cases of COVID-19 per day, the demand go down sharply here. Okay, so this is the trend that just disappear. Okay, so they go up and they go down. Right now, when you want to buy facial masks, alcohol or Dettol or hand gel, it is just everywhere. You can buy it. Yeah, you can buy it, no issue. Okay, so this is the first trend that Google identify. Let's talk about the second one. The second one is เริ่มแล้วทำต่อไป เริ่มแล้วทำต่อไป it means during this COVID-19 they spike, they accelerate the growth very fast, and even during this time that government can control the new cases of COVID-19, it still sustain. That is very important, because if you understand this, you will understand the behavior of Thai people during the new normal, because it sustains the behavior. Okay, so here you can see here. Okay, I will explain here. Okay, as I explained that during this time, yeah, lockdown. Okay, this time is the lockdown. Okay, lockdown. Okay, even after lockdown, the trend is still go up here. Okay, I will explain the behavior of Thai people. This one is the behavior of Thai people on buying, on the grocery buying essential สินค้า grocery สินค้าอุปโภคบริโภค grocery shopping supermarket. So for yeah, this one it show that สินค้าอุปโภคบริโภคออนไลน์ so for the grocery it grows 6x. Okay, 6x. Okay, and it sustain. So from here I can explain to you that Thai people were forced to shopping through the supermarket online, and they feel happy. They feel that it is very convenient and they sustain their behavior. Okay, and moreover on the people, for the people in the upcountry, so many of them, they like to go to the hypermarket very much. So they think that they don't want to go to shop grocery too often. They just want to go to hypermarket, and they can buy everything in bulk.
in order not to go to the supermarket too often. Okay, so this is the second trend. Okay, so I will support with this data too. This data is not from Google, but this data is from the Facebook research. They affirm, they confirm the same things. They confirm that essential shopping moves online. Okay, they confirm the same things that Google research or Google trend confirm. They confirm that for the fresh grocery, around 48% of consumers spend more on this category during COVID-19. And on the packaged grocery too, around 44% confirm that they spend more money on this packaged grocery. More importantly, you can see that around 80% confirm that even after COVID-19, they are likely to continue buying online for the grocery. Yeah, you can. So this is to confirm that if you are the business that depend on supermarket, you have to go online. You have to move to the online because behavior of the consumer have already shifted to the online shopping. Okay, so this one is the last trend, the third one from the Google Trend data. กระแสรองเป็นกระแสหลัก Okay, กระแสรองเป็นกระแสหลัก it means before COVID-19 it already have a significant growth. Okay, and in addition during this COVID-19 it is just like the skyrocket. It is the accelerating time. Yeah, even during this COVID-19 it accelerating the growth. So as you can guess, it is about the e-commerce. For the e-commerce market, yeah, many products, for example หม้อทอดไร้น้ำมัน yeah, it is the I'm trying to think the Philip air fryer. Okay, หม้อทอดไร้น้ำมัน what does it mean? Philip air fryer, or it is the oil free fryer, something like that. Okay, yeah, every household during this COVID-19 buy this kind of machine. Okay, you can see the growth. Comparing to last year, it grew over 2,400%. Okay, almost every household buy this kind of machine because they have to spend a lot of time to do the home cooking. And the electronic fry and the sewing machine, even the sewing machine is growing a lot. Okay, so this is the trend that keep accelerating during this COVID-19. Okay, if you are the businesses, e-commerce is not the optional channel for you, but it is the channel that you have to invest more during this time and in the future. Okay, I have around 10 minutes left. I am trying to wrap up for the rest of my talk. Okay, so another trend of the consumer in Thailand. Okay, so even so right now government is doing a good job on controlling the COVID-19. However, when we talk about the economics, when we talk about the GDP, yeah, the GDP is minus 10%. So Thai people have less money. Thai people are very conscious when they want to spend money buying things. So the top key reason when they use to make purchase, when they want to buy things, value for money is key. Yeah, value for money is key. So it shows a very significant trend that here Thai people is among the biggest consumer in Southeast Asia that use the value for money as the top priority when shopping, whether it is the shopping offline or the online. So what is the key takeaway here? If you are the businesses, value for money will be the one that you should pay attention to
คุ้มค่าคุ้มราคา so in Thai คุ้มค่าคุ้มราคา how can you communicate this value for money to your end customer? Yeah, that is the key consideration from now on. And this one is to confirm. This one is the research, the latest one from Accenture. Yeah, the Accenture is one of the top consulting firm here in the market. Okay, Accenture conducted the consumer survey during this COVID-19, and they found one interesting takeaway. They found that right now, during this COVID-19, consumer has the big change in the behavior, and these are the 4 main behavior of consumer. Okay, the first one is the conscious consumption. It is the same things that Facebook found. Okay, the second one is the health and safety priority. Okay, if for businesses, what is the key takeaway? For example, if you are selling the perfume, what about the health factor? How can you communicate to the end consumer that your perfume is very good for your health? Add some kind of health factor will help you to make end consumer to buy your products. And the third one is the love of the local. So the local element play a higher factor in this era. And the last one is the shopping efficiently. About the online shopping, you can just stay at your home and shopping anything online. Okay, this is the 4 main theme. Okay, and this one is also coming from the Accenture too. I will summarize that. This figure I will focus here. Okay, the key takeaway is here that for the new user to the online, for the new user to the e-commerce, when they turn to e-commerce for the first time, and it will long-lasting implication. That means you can see that the jumping here, they jump here. So that means for the newcomer to the e-commerce, when they try e-commerce, when they try shopping online, they have very positive response. They have very positive experience, and they confirm that they are more likely to stick to this behavior even after COVID-19. That is increase in the likely to use e-commerce around 160% more likely to use e-commerce even after COVID-19. Okay, so I will use this slide as my last slide, and I will use the rest of my time for the Q&A. Okay, so what is the key takeaway? What is the implication for retailer or businesses? Okay, the first one. Okay, as I explained, the conscious consumption, that is the main theme nowadays. They value for money. Okay, how can you communicate the value for money to your customer? The second one, the health element. How can you communicate this health conscious to the consumer? Because consumer nowadays, they pay a lot high attention to their health element, the health factor. The third one, demand for local. Okay, the fourth one, efficiency. How can you enable your consumer to shop anywhere, anytime, whether they can just stay at home and shop from your online store. And the last one, omnichannel capability. So even after COVID-19, the physical store is still playing an important role. I just last week I went to the Siam Paragon. Okay, Siam Paragon is full. The parking lot are full. When last week when I went to Siam Paragon, they were full. Okay, so Thai people are just go to the department store. They want to relax there. They want to go shopping. They want to meet up. They want to just hang up together. So physical store still playing an important role. How can you utilize both
offline and online to enable your customer to shop anywhere and anytime. That is my key takeaway that I want to share with you all. Okay, so I will use the rest of my time to do the Q&A. Okay, and thank you, and send to the MC. Go down. Thank you ค่ะคุณธนวัฒน์ Can you share your QR code for audience can download your slide คุณธนวัฒน์คะ Yes. Yeah. All right. Okay, you can just scan this QR code. And for the admin, can you just copy this link and send to the user too? So just add line here and chat CEBIT. Okay, send the CEBIT. Just send the CEBIT. Okay, and you can get the whole of my slide set immediately. Thank you, Khun Thanawat, for your comprehensive and great analysis. Before we move on to the last topic, which is on e-logistics, we would like to briefly update on our exciting B2B events in November, curated for everyone who is in the digital technology business. This event is called CEBIT ASEAN Thailand, which will be held on the 25th to 27th of November at the Bangkok, Thailand Impact Exhibition Center, Hall number 7. So moving on, please welcome Mr. Rapchai Shinsuwat, Fulfillment Business Platform Senior Manager, representative from SCG Logistic Management, who is our exclusive sponsor for the long-waiting topic on Skill Up Your E-Commerce Business During COVID-19 with Effective Logistics Solutions. สำหรับเซสชันนี้จะเป็นการบรรยายภาษาไทยโดย Exclusive Sponsor หรือผู้สนับสนุนหลักของการจัดงานในครั้งนี้บริษัท SCG Logistics Management จำกัดภายใต้หัวข้อ How can you scale up your e-commerce business during COVID-19 with a complete logistics solution คุณรับชัยชินสุวรรณ Fulfillment Business Platform Senior Manager บริษัท SCG Logistics Management จำกัดคุณรับชัยดูแลธุรกิจ Fulfillment ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ให้กับบริษัท SCG Logistics Management จำกัดเพื่อช่วยเหลือลูกค้าแบรนด์ .com และ SME ไทยให้สามารถขยายและเติบโตธุรกิจในตลาด e-commerce อีกทั้งยังร่วมมือกับบริษัทสตาร์ทอัพเพื่อร่วมกันสร้างโซลูชันต่างๆในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยมีความคาดหวังว่าธุรกิจ Fulfillment โดยบริษัท SCG Logistics จะสามารถเป็นโครงสร้างพื้นฐานและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้ SME และองค์กรในประเทศไทยขอเรียนเชิญคุณรับชัยบรรยายค่ะโอเคครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ It's clear. โอเคได้ครับตอนนี้เห็นสไลด์นะครับ Yes, we can see your slide. โอเคครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมก็มาจากบริษัท SCG Logistics นะครับผมก็หัวข้อที่จะบรรยายวันนี้ครับก็คือ Scale up your e-commerce business during COVID-19 with logistics solutions นะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับก็ผมชื่อรับชัยชินสุวรรณนะครับตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งFulfillment Business Senior Manager ของ SCG Logistics Management ต้องบอกว่านี้ก็ต้องเป็นหน่วยงานใหม่นะครับในบริษัทซึ่งจริงๆหน่วยงาน Fulfillment เนี่ยตั้งมาเมื่อสักประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับก็จุดมุ่งหมายนะครับของเราก็คือเพื่อช่วยในการช่วยให้แบรนด์ .com หรือว่ากลุ่ม SME ในไทยนะครับขยายธุรกิจในโลก e-commerce ได้นะครับผมนอกจากการที่เราจะช่วยทางแบรนด์ .com หรือว่าทาง SME ต่างๆเนี่ยขยายธุรกิจ e-commerce นะครับทาง
ทีมเองเนี่ยครับก็ยังได้ร่วมมือกับสตาร์ทอัพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลังบ้านหรือหน้าบ้านนะเพื่อสร้างe-commerce solution นะครับเพื่อมาตอบโจทย์ลูกค้าในไทยนะครับผมแล้วก็จริงๆสิ่งที่เราคาดหวังอย่างที่ทางท่านวิทยากรนะครับที่ MC บอกไปแล้วนะครับก็คือเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในกระดูกสันหลังของ e-commerce ในประเทศไทยนะครับก็คืออยากจะเป็น infrastructure ของ e-commerce ในประเทศไทยนั่นเองเพื่อเพิ่มขีดศักยภาพในการแข่งขันให้ SME ชาวไทยทุกคนนะครับงั้นก็ขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยมันก็ส่งผลให้ธุรกิจนะครับหลายๆภาคส่วนในประเทศไทยได้รับผลกระทบจริงๆคือไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับจริงๆคือทั่วทั้งโลกเลยนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าหลังจากที่ล็อกดาวน์ไปนะครับ2 เดือนนะครับก็มีบทวิเคราะห์มาว่าในช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยประเทศไทยครับล็อกดาวน์1 เดือนเนี่ย GDP นะครับลบไปประมาณ 1.8% นะครับขณะที่ล็อกดาวน์2 เดือน GDP ประเทศไทยลบไป 54% นะครับเมื่อเทียบกับทั่วทั้งโลกแล้วเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยล็อกดาวน์1 เดือนเนี่ยGDP ลบไปประมาณ 1.1% ในขณะที่ล็อกดาวน์ไป2 เดือนเนี่ยลบไปประมาณ 3.2% นะครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วประเทศไทยโดนผลกระทบนะครับน่าจะหนักกว่าประเทศอื่นด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็หนักกว่าทั่วทั้งโลกด้วยนะครับสาเหตุหลักๆก็คือประเทศเรานะเป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับการที่ไม่มีชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยครับก็ส่งผลกระทบกับภาพรวมบิสเนสในประเทศไทยเยอะพอสมควรนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าโควิด -19 เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูที่ตัวเลขกันก่อนครับประเทศไทยเนี่ยมีบริษัททั้งหมดประมาณ 750,000 บริษัทนะครับก่อนล็อกดาวน์นะครับมันจะมีบริษัทที่มีปัญหาทางเรื่องสภาพคล่องทางการเงินอยู่แล้วเนี่ยประมาณ100,000 บริษัทนะครับผมพอล็อกดาวน์ไปแล้วประมาณ1 เดือนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีบริษัทที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ 30,000 บริษัทหรือประมาณ 30% แต่หลังจากที่ล็อกดาวน์2 เดือนนะครับเราเห็นว่าตัวเลขพุ่งขึ้นมาทันทีที่ประมาณเพิ่มมาอีกประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 90,000 กว่าบริษัทนะครับเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับจะเห็นว่าทุกภาคส่วนนะครับมีปัญหาหมดเลยนะครับแล้วเรามาดูที่ตัวไซส์ของบริษัทที่มีผลกระทบเรื่องของสภาพคล่องเราจะเห็นว่าบริษัทไซส์เล็กนะครับจะโดนผลกระทบเยอะที่สุดเลยเนื่องจากสายป่านอาจจะยาวไม่พอนะครับแล้วก็ตัวบริษัทขนาดเล็กเนี่ยโดนผลกระทบไปประมาณ 19% นะครับในขณะที่บริษัทขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนี่ยก็โดนผลกระทบลดหลั่นกันไปตามลำดับที่ 13 และ 7% ตามลำดับนะครับอันนี้เราจะเห็นได้ว่ายิ่งล็อกดาวน์นานเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีปัญหาทางเรื่องของเศรษฐกิจมีปัญหาทางเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ทุกไซส์บริษัททุกไซส์เล็กกลางใหญ่โดนหมดนะครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นแล้วก็ทราบกันดีอยู่ว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ยมีผลกระทบเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วจริงๆไม่ใช่แค่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับถ้าเกิดเรามาดูข้อมูลย้อนหลังเราจะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงนี้ครับจะมีบริษัทที่ปิดไปเลยนะครับประมาณ 4,000 บริษัททำให้มีอัตราการว่างงานที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยประมาณ 800,000 คนนะครับแล้วเราลองมาดูตัวอุตสาหกรรมนะครับที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนะครับเราจะเห็นว่าเป็นกลุ่มของโรงแรมร้านอาหารกลุ่มดีลเลอร์คาร์หรือสแปร์พาร์ตต่างๆนะครับผมธุรกิจการบินแล้วก็ธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับกลุ่มพวกนี้จะได้ผลกระทบเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับซึ่งมันก็จะให้เห็นว่าจริงๆเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างแบบมีปัญหาพอสมควรในตอนนี้นะครับผมแต่นะครับจริงๆในทุกวิกฤตนะครับมันก็จะมีโอกาสมาเสมอนะครับเราจะเห็นว่ามีหลายๆอุตสาหกรรมนะครับที่ได้รับผลกระทบจากตัวโควิด -19 นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็จะมีอุตสาหกรรมนะครับที่มาโตนะครับในโลกของ e-commerce นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น household product พวกผงซักฟอกนะครับยาสีฟันแปรงสีฟันหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านต่างๆนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเติบโตใน e-commerce เนี่ยประมาณ 29% นะครับในขณะที่คนก็หันมาดูแลร่างกายดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขในกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่ม supplement หรืออาหารเสริมเนี่ยโตขึ้น 32% ใน e-commerce นะครับ
รวมไปถึง IT Gadget ก็ 44%และที่สำคัญคือกลุ่มอาหารนะครับจะเห็นว่าคนหันมาซื้ออาหารผ่านทางอีคอมเมิร์ซเยอะขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตัวอาหารเนี่ยโตประมาณ 52% นะซึ่งโตเยอะที่สุดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับมันกำลังมาแล้วมันมาเร็วนะครับมีตัวเลขด้วยนะครับเป็นโควิด -19 นะครับแต่จริงๆนะครับพอเรามีโอกาสในการเติบโตในโลกของอีคอมเมิร์ซเยอะนะครับคำถามก็คือเราบริษัทของเราเองหรือธุรกิจของเราเองนี่ครับจะสามารถเติบโตเพื่อจับเรียกว่าโตตามกระแสอีคอมเมิร์ซตัวนี้ได้ยังไงบ้างนะซึ่งจริงๆเนี่ยครับผมก็มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ใช้บริการผมอยู่นะครับแล้วเราก็สังเกตเห็นแพทเทิร์นอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่วงโควิด -19 เนี่ยครับมันจะมีหลายๆบริษัทที่เขาได้รับผลกระทบนะครับแต่ก็จะมีบริษัทจำนวนหนึ่งนะครับที่เขานอกจากจะไม่ถูกกระทบแล้วเนี่ยเขายังโตได้เร็วกว่าตลาดด้วยนะครับมีสามารถปรับตัวทันด้วยนะครับจริงๆอ่ะผมลองสรุปมาคร่าวๆนะครับมันมี2ประเด็นนะตอนนี้ก็คือเขาลองหันไปหาพวกผู้ช่วยนะครับหรือว่าตัว Service Provider ในโลกของ e-commerce นะครับซึ่งสามารถแบ่งเป็น2ประเภทได้หลักๆนะครับประเภทแรกก็คือเรื่องของผู้ช่วยนะครับหรือทางด้าน demand creation กลุ่มนี้ผมอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม e-commerce enabler นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวผู้ช่วยในเรื่องของ demand fulfillment อันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นตัวกลุ่มคลังสินค้า fulfillment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก2ปัจจัยนี้การที่จะโตในตลาด e-commerce ในช่วงโควิด -19 เนี่ยเราอาจจะลองมองดูว่ามันจะมีตัวช่วยในตลาดนะครับลองไปเสิร์ชดูก็ได้ไม่ว่าจะเป็น demand creation หรือ demand fulfillment นะครับเรามาเริ่มต้นที่demand creation ก่อนว่ากลุ่มพวก e-commerce enabler พวกนี้นะครับเขาสามารถช่วยอะไรกับธุรกิจเราในตอนนี้ได้มากนะครับผมก็คืออย่างที่เราทราบกันนะครับตอนนี้เรามีchannel เนาะ channel การเข้าถึงลูกค้าเราหลากหลาย channel มากเลยนะครับก็คืออย่างกลุ่มแรกนะครับเราจะเรียกว่า marketplace อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีหรือใช้กันดีอยู่ก็คือในไทยก็จะมี Lazada Shopee JD.com นะครับกลุ่มที่2ก็คือใช้กันมานานแล้วก็คือกลุ่มที่เป็นเว็บไซต์บริษัทขายของทางเว็บไซต์หรืออย่างที่ท่านวิทยากรท่านก่อนพูดไปคือตัวโซเชียลคอมเมอร์สนะครับจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยซื้อขายของกันในโซเชียลคอมเมอร์สเยอะมากทีเดียวนะครับในไทยก็จะมีที่คิดกันก็จะมี Line Facebook หรือว่า IG นะครับผมและอีกกลุ่มหนึ่งที่มาแรงในช่วงนี้เลยก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า Content Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok เอง YouTube หรือว่าที่มาแรงสุดๆเลยช่วงนี้คือไลฟ์ขายของเราจะเห็นว่ามันมาค่อนข้างแรงมากทีเดียวนะครับอันนี้คือพอมี Channel แล้วนะครับเรามีช่องทางในการเข้าถึงลูกค้าแล้วนะครับตัว e-commerce enabler เนี่ยครับเขาก็จะมาช่วยนะครับทางลูกค้าไม่ว่าจะเป็น SME หรือ brand.com นะครับประมาณ3ส่วนก็คือส่วนแรกคือเรื่องของ insight นะครับจะไปดึงข้อมูลมาวิเคราะห์มาทำตลาดต่อไปนะครับส่วนที่2ก็คือ store management และก็ส่วนที่เป็น marketing นะครับผมก็ลองไล่กันมาดูเรามาเริ่มตัวแรกที่ตัว store management ก่อนนะครับ store management ทำอะไรนะครับหลังจากที่ทางแบรนด์หรือว่าทาง SME เนี่ยมีสินค้ามี product ของตัวเองแล้วนะครับสิ่งที่ทำถัดมาก็คือมี channel นะครับก็คือเราไปขายของบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับตัวเนี้ยบางท่านอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับ e-commerce enabler เขาก็จะมาช่วยในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเช่นพาbrand.com นะครับก็คือไปเปิดร้านนะครับไปเปิดร้านใน marketplace เช่น Lazada Shopee พวกนี้ครับพอเปิดร้านเสร็จปุ๊บก็จะมีการมาmanage ร้านนะครับมีคนเข้ามาดูแลว่าต้องเปิดร้านยังไงต้องเอาเชื่อมต่อระบบยังไงเอาสินค้าขึ้นไปขายยังไงถัดมาก็คือเวลามีแคมเปญนะครับอันนี้ก็คือเขาจะช่วยดูไว้ให้ว่าการขึ้นแคมเปญทำยังไงนะครับเอาสินค้าขึ้นแฟลชเซลทำยังไงได้บ้างนะครับรวมไปถึงมาดูมีทีมกราฟิกดีไซน์นะครับถ่ายรูปสินค้านะครับมีตัวคำบรรยายสินค้านะครับว่าสินค้าเป็นอะไรมีสรรพคุณยังไงนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นแบบรูปแบบให้ได้อย่างสวยงามเลยนะครับรวมไปถึงเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยครับมาวิเคราะห์ว่าแบบจริงๆช่วงนี้มีของเราขายดีไม่ดีเป็นยังไงคู่แข่งเราเป็นยังไง
นะครับจริงๆไอ้พวกนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเขามีเรื่อง rating management ให้เพราะว่าร้านค้าใน Shopee Lazada เนี่ยถ้าเกิด rating ดีนะครับก็จะมีแนวโน้มที่คนเนี่ยจะมาซื้อของในร้านนี้เพิ่มขึ้นหรือซื้อซ้ำอีกทีนึงนะครับรวมไปถึงจะมีบริการที่เราเรียกว่า CS หรือ Customer Service นะครับก็คือคอยตอบแชทให้ไม่ว่าจะเป็นแชทหน้าบ้านเช่นลูกค้าทักมาถามว่าสินค้าตัวนี้ใช้ยังไงมีสรรพคุณยังไงบ้างนะครับผมก็จะมีทีม CS คอยช่วยตอบคำถามอันนี้ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าของสินค้าหรือแบรนด์ .com หรือ SME ไปได้เยอะเลยนะครับหรือถึงจังหวะหนึ่งก็อาจจะทักไปถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงซื้อสินค้าดีไหมมีสนใจซื้อซ้ำไหมหรือว่าเข้าไปรีวิวสินค้าให้หน่อยนะครับเราอาจจะมีคูปองส่วนลดให้อันนี้ก็เป็นทีมที่สโคปที่ customer service นะครับ manage ให้ได้นะครับถัดมาก็คือพอมีสินค้ามีร้านนะครับถัดมาสิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงให้คนรู้จักเราทำยังไงให้คนเข้ามาหาเรามันก็ไม่พ้นเรื่องของการทำมาร์เก็ตติ้งนะครับหรือว่าการยิงโฆษณานะครับซึ่งการทำมาร์เก็ตติ้งหรือการยิงโฆษณาเนี่ยแบ่งเป็น2แบบหลักๆนะครับก็คือแบบแรกเราเรียกว่า off platform ก็คือไปยิงโฆษณาใน Facebook IG Google หรือว่า Line Ad พวกนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่า in platform ก็คือไปยิงโฆษณาใน Lazada Shopee นะครับเราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับผมว่าการยิงโฆษณาที่ทาง Ecommerce Enabler ช่วยได้คือเช่นไปยิงโฆษณาใน Google Ads นะครับซึ่งพวกเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะไปยิงโฆษณาใน Facebook IG หรือว่าไปทำเรื่อง full influencer marketing เอา influencer ต่างๆมารีวิวสินค้าให้สินค้าของ brand.com นะครับหรือว่าไปจ้างทีมทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งขึ้นมาก็ได้นะครับเพื่อสร้างสตอรี่เรื่องราวในการซื้อสินค้าต่อไปให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าต่อไปมาก็คือเราเรียกว่า in platform นะครับ marketing นะครับก็คือเช่นไปซื้อคีย์เวิร์ดใน marketplace เช่นมีคนเสิร์ชคำว่า shoe ใน Lazada ทำยังไงเขาก็จะไปซื้อคีย์เวิร์ดตัวนี้ครับทำยังไงให้สินค้าเราขึ้นไปหน้าแรกๆในแพลตฟอร์มใน marketplace นะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำ affiliate marketing หรือไปซื้อ media package เลยว่าเป็นโชว์แพ็กเกจใน Lazada Shopee ได้เลยนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือกำลังมาแรงมากในช่วงนี้ก็คือ live stream นะครับซึ่งเป็นเทรนด์นะครับเราจะเห็นว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการทำไลฟ์สตรีมมากขึ้นนะครับใน marketplace พวก Lazada Shopee ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแหละแต่ในอนาคตน่าจะมีเยอะขึ้นเจ้าของสินค้าบางท่านอาจจะอยากบอกว่าอยากขายของอยากไลฟ์แต่ไม่อยากทำเองไม่อยากออกกล้องนะครับอันนี้ก็จะมีบริการคอยช่วยเหลือให้รวมไปถึงที่สำคัญคือเราก็จะทราบดีนะว่าพวก marketplace ต่างๆพวกนี้ครับเขาจะมีเขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นมีแคมเปญอยู่ตลอดเวลาซึ่ง Ecommerce Enabler นะครับก็จะช่วยลูกค้าในการวางแผนตลอดทั้งปีว่าเราควรจะต้องเข้าร่วมแคมเปญไหนแคมเปญตัวไหนควรข้าม manage สินค้าในระหว่างแคมเปญยังไงนะครับอันนี้ทาง Ecommerce Enabler เขาก็ช่วยได้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าจริงๆมันมีตัวช่วยในเรื่องของฝั่งที่เป็นหน้าบ้านแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือจะลดโหลดลดการเรียนรู้ของเจ้าของสินค้าหรือ brand.com ไปได้ครับสามารถให้ทำการตลาดได้เร็วขึ้นนะครับแต่งานยังไม่จบนะครับเมื่อเรามีดีมานด์เราสร้างดีมานด์ขึ้นมาแล้วครับพอเราได้รับออเดอร์เข้ามานะครับที่ผ่านมาท่านอาจจะทำเองนะครับหรือว่าใช้คลังของตัวเองก็อาจจะพบกับปัญหาความยุ่งยากในเรื่องของการทำโอเปอเรชั่นนะครับก็จะมีอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับก็คือผมขอเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นคลังสินค้า fulfillment นะครับผมซึ่งคลังสินค้า fulfillment ทำอะไรนะครับก็หลักๆนะครับเขาทำประมาณ6เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการรับออเดอร์นะครับเรื่องที่2คือการรับสินค้ามาสต็อกสินค้านับจำนวนทำไซเคิลเขานะครับพอได้ออเดอร์มาปุ๊บเขาก็จะมาหยิบสินค้าให้นะต้องดูยังไงว่าหยิบถูก SKU นะแล้วก็มีการ manage FIFO FIFO ให้นะครับหรือว่าพอหยิบสินค้าเสร็จก็ต้องมีการแพ็คกิ้งก็มีตั้งแต่การแพ็คธรรมดาใส่กล่องปิด Air Review ไปส่งหรือว่ามีการทำ customization ต่างๆเพิ่มให้นะครับแล้วก็ไป shipping ก็คือไปส่งให้ last mile delivery ต่างๆ
นะครับรวมไปถึงดูเรื่อง manage เรื่อง tracking กับเรื่อง COD หรือ cash on delivery นะครับก็คือเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วหลังจากนั้นพอมี data เนี่ยก็เอา data ตัวนี้มาสรุปเพื่อปรับปรุงต่อไปว่าต่อไปเราจะทำมีข้อมูลมาเซตหนึ่งเราจะปรับปรุง operation หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่อไปยังไงได้บ้างนะครับเราก็มาลงดีเทลในแต่ละตัวกันเลยนะครับอันแรกครับในเรื่องของ order management นะครับผม order management เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็มีคลัง fulfillment หลากหลายประเภทนะครับคลัง fulfillment ที่ดีๆหน่อยก็จะมีตัวสต็อกแบบออนไลน์เห็นแบบ real time นะครับหรือบางครั้งก็อาจจะอัปเดตทุกๆสิ้นวันหรือว่าเป็นระบบแมนนวลให้นะครับผมการรับออเดอร์เนี่ยทุกวันนี้มันรับออเดอร์ได้หลากหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นแบบวิธีบ้านๆที่เราทำกันอยู่ก็คือใส่เป็น Excel แล้วก็ส่งมาให้คลังนะครับหรือว่าเข้าไปล็อกอินที่ระบบของคลังสินค้าแล้วก็สร้างออเดอร์ทีละสินค้าขึ้นมารวมไปถึงการ API จากMarketplace เช่น API มาตรงมาจาก Shopee หรือว่า Lazada เลยนะครับก็คือเป็นการส่งข้อมูลตรงมาจากระบบนะครับมาที่ระบบ Shopee Lazada มาที่ระบบคลังสินค้าเลยไม่ต้องผ่านคนนะครับแล้วก็จะมีการโชว์ tracking status ต่างๆในคลังรวมไปถึงเวลาส่งไปถึงลูกค้าแล้วเนี่ยว่าจริงๆตอนนี้ status ของ parcel ลูกค้า line order นั้นนะอยู่ที่ไหนบ้างนะครับถัดมาเรื่องของการสต็อกนะครับจริงๆตอนนี้ในตลาดผมเห็นเรื่องของการสต็อกอยู่ประมาณสัก3รูปแบบนะครับแต่ใน e-commerce เนี่ยจะเห็นใช้อยู่หลักๆ2รูปแบบนะครับ3รูปแบบมีอะไรบ้างแบบแรกเราเรียกว่าแบบ standard storage นะครับหรือว่าเรียกแบบคลังแห้งนะก็คือเก็บอุณหภูมิปกติอันที่2ก็คือ temperature control storage หรือห้องแอร์นะครับก็คือห้องติดแอร์ครับประมาณ24องศา25องศาแล้วแบบที่3เนี่ยก็เห็นบ้างแต่ไม่เยอะก็คือกลุ่มที่เป็นชิลกับฟรอสเซนนะครับก็คืออุณหภูมิ0 ถึง 5หรือว่าติดลบไปเลยนะครับก็การเก็บสต็อกการสต็อกเนี่ยก็คือรวมกิจกรรมตั้งแต่รับสินค้าเข้ามาที่คลังนับจำนวนเอาไปวางที่โลเคชันให้แล้วถึงเวลาก็มีการเช็คสต็อกให้ว่าข้อมูลของสินค้าจริงกับสต็อกมันตรงกันหรือเปล่านะครับถัดมาก็คือเรื่องของการพิกนะครับพิกกิ้งเนี่ยก็คลังสินค้า fulfillment เนี่ยเขาจะดูเรื่องของการ QC ก่อนคือหยิบถูกหรือเปล่านะครับว่าหยิบยังไงให้ถูก SKU ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามารวมไปถึงเรื่องของการทำ FIFO คืออะไรครับ FIFO คือ first in first out คือสินค้าที่เข้ามาก่อนก็ควรจะต้องออกก่อนนะครับหรือประเภทสินค้าที่มันมีวันหมดอายุนะครับก็คือเราทำ FIFO ให้ได้นั่นคือ first expire first out ก็คือมีการดูแลว่าสินค้าชิ้นไหนหมดอายุก่อนก็ให้ไปหยิบมันออกมาก่อนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆกิจกรรม packing เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากนะครับในการทำการสินค้าเพราะว่าถ้าเกิดเราพลิกผิดไปเนี่ยแล้วเราส่งไปให้ลูกค้านะครับเราต้องเกิดการแบบรีเทิร์นเกิดการแก้งานอีกเยอะมากนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการพลิกให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการทำคลังหรือว่าทำระบบหลังบ้านของ e-commerce มากๆเลยถัดมาครับก็พอเรามีออเดอร์ใช่ไหมครับเราไปหยิบของมาแล้วเราก็มาแพ็คกิ้งนะครับแพ็คกิ้งทุกวันนี้ครับมันมีตั้งแต่ standard packing ก็คือเอาหยิบของมาใส่พาร์เซลห่อบับเบิ้ลใส่กระดาษฝอยติด air review หรือติดชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งนะครับก็ไปส่งนี่คือแบบ standard ทั่วไปแต่ตอนนี้มันมีคลังสินค้าได้พัฒนาหลายๆฟีเจอร์ขึ้นมาเช่นมี special packing ครับเช่นเอาแหวนใส่กล่องห่อของขวัญเขียนการ์ดอวยพรได้นะครับอันนี้ก็เป็นการสร้าง value added เข้าไปในการขายสินค้าออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงการพวกทำเรื่องvalue adding activity นะครับหรือ product modification ต่างๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราขายรองเท้านะครับแต่เราเห็นว่าจริงๆรองเท้าของเรามันมีตำหนิมีเปื้อนนะครับเราก็ให้คลังสินค้า fulfillment เนี่ยเขาช่วย QC ให้เราแล้วก็ทำความสะอาดให้ได้นะครับและอีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะเจอนะครับหลายๆแบรนด์อาจจะเจอคือเรื่องแคมเปญนะครับเวลาเรามีจอยแคมเปญ11 12นะครับจะเห็นว่าเราจะมีออเดอร์เยอะมากๆเลยถูกไหมครับซึ่งการมีออเดอร์เยอะเนี่ยจริงๆมันก็ต้องส่งออเดอร์พวกนี้พิกแพ็คออกให้ทันตามลีดไทม์ครับแต่เนื่องจากออเดอร์เยอะเราอาจจะทำไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดทาง fulfillment นะครับเขา manage ครับเขาก็จะมีการ manage ในภาพรวมนะครับจะมีการจ้างทีมงานมาเป็นบางช่วงนะครับเพื่อรองรับ peak order
นะครับก็จะทำให้ทางแบรนด์ .com หรือ SME ไทยเนี่ยมั่นใจได้ว่าต่อให้เป็นช่วงแคมเปญช่วงพีคเนี่ยออเดอร์แต่ละออเดอร์ก็ยังส่งได้อย่างตรงเวลานะครับถัดมาก็คือมีการทำตัว Marketing Support ให้ได้นะครับเอาสินค้ามาจัดเป็นเซตหรือว่ามีการทำ QC ไม่ว่าจะเป็น QC ทั้งขาเข้า QC ขาออกนะครับผมก็คือสามารถทางสินค้าเขาก็สามารถทำ QC ได้ตามที่ลูกค้า request มาได้เลยหรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เห็นบ่อยๆก็คือทำ repackaging นะครับ repackage นะครับเช่นสั่งของมาจากจีนกล่องมันจะเป็นกล่องสีขาวๆเป็นเพลนพวกนี้ใช่ไหมครับเราก็สั่งทำกล่องที่ประเทศไทยพอทำกล่องที่ประเทศไทยเสร็จปุ๊บเราก็เอากล่องกับสินค้าเนี่ยมาสวิตช์กล่องกันที่คลังสินค้านะครับผมอันนี้เราก็ทำให้ได้แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นเทรนด์ที่เราเห็นมาล่าสุดเลยเนี่ยปีนี้ใช้เยอะมากๆเลยก็คือตัวทำกระเช้าปีใหม่ก็จะมีของลูกค้ามีของหลายๆ SKU อยู่ในคลังอยู่แล้วก็ให้คลังนะครับหยิบในแต่ละ SKU เนี่ยมารวมกันจัดเป็นกระเช้าปีใหม่ให้ลูกค้าก็เป็นอีกการสร้างหารายได้อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่เรื่องแพ็คกิ้งยังไม่จบนะครับเราจะเห็นว่าทุกวันนี้การทำแพ็คกิ้งนะครับเราจะเห็นว่าเวลาเราไปขายของใน Shopee Lazada เนอะเราจะมีการจัดเป็นเซตสินค้าขายนะครับซึ่งการจัดเป็นเซตสินค้าขายเรียกว่า bundle นะครับทุกวันนี้ในอดีตนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราทำสิ่งที่เรียกว่า physical bundle physical bundle ก็คืออะไรสมมติว่าเรา SKU A กับ SKU B นะครับมารวมกันนะครับจัดเป็นเซตที่เรียกว่าเซต1นะครับในอดีตเนี่ยเราต้องเอา A กับ B มามัดรวมกันแล้วก็ทำไอ้ตัวเนี้ยถือว่ามันเป็น SKU ใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำกันมาในอดีตแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันปรับขึ้นไปแล้วเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า virtual bundle ได้นะครับ virtual bundle คืออะไรครับคือเราไม่จำเป็นต้องจัดเป็นเซตสินค้าขึ้นมาจริงๆนะครับเราก็แยก SKU A กับ SKU B เนี่ยแยกเป็น SKU เดี่ยวได้เลยนะครับเวลาเราไปขายในแพลตฟอร์มครับขายเป็นเซต1พอมีลูกค้าสั่งเซต1เข้ามานะครับทางคลังจะรู้เองว่าต้องมาหยิบสินค้า A มาชิ้นหนึ่งสินค้า B มาชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มาจัดเป็นเซตได้โดยที่ไม่ต้องทำเป็นเซตรอล่วงหน้านะครับซึ่งตัวนี้มันจะเพิ่มลูกเล่นในการขายการทำตลาดให้ทางแบรนด์หรือว่า SME ได้เยอะมากเช่นเอาตัวที่เป็น High Margin มา Bundle กับ Low Margin นะครับหรือว่าวันดีคืนดีเรามีตัวที่มันขายไม่ค่อยออกเป็นตัว Slow Move นะครับเราก็สามารถมา Bundle ระหว่างตัวที่เป็น Fast Move กับ Slow Move ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มโอกาสในการขายในตลาด e-commerce อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับหลังจากที่เราพิกแพ็คแล้วครับเราก็เอาไปส่งให้ทางคลังสินค้าเนี่ยครับก็มีการบริการเอาสินค้าไปส่งหรือว่าดูราคาlast mile delivery ต่างๆนะครับก็ดูว่าช่วงนี้สินค้าของลูกค้าเหมาะกับการขนส่งแบบไหนนะครับสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับก็เป็นเจ้าหลักๆในตลาดก็มีในกลุ่มที่ว่าเรา SCG Express ไปรษณีย์ไทย Curly Alpha DHL หรือว่า Flat JT นะครับวันนี้มันเป็นตลาดของลูกค้าแหละว่าเขาจะเลือกใช้แบรนด์อะไรนะครับถัดมาคือพอเราทำการตลาดขายของไปรับออเดอร์มาส่งออเดอร์เสร็จนะครับก็จะมีข้อมูลมาจำนวนหนึ่งนะครับคลังสินค้าหรือว่า e-commerce enabler นะครับเขาก็จะรวบรวมข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับมาทำให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดีหน่อยก็จะรีพอร์ตทุกอย่างจะทำเป็นแดชบอร์ดอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับเพื่อหลังจากที่เจ้าของธุรกิจนะครับมาดูว่าทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งเรามีข้อมูลมาปรับ operation ตัดสินใจในเรื่องของการทำการตลาดหรือว่าตัดสินใจในการลดต้นทุนต่างๆได้ยังไงบ้างนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะฝาก key take away ไว้4เรื่องนะครับสำหรับการที่เราจะต้องโตในตลาด e-commerce เราต้องดูทั้งหมด4เรื่องนะเรื่องแรกก็คือ1เราต้องมีดูเรื่องของ demand creation นะครับ2ก็คือมาดูเรื่อง demand fulfillment ว่าเราจะพอสร้าง demand เสร็จเราต้อง fulfill demand ยังไงให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ3ก็คือช่วงนี้ครับเรียกว่าอย่าห้ามตกขบวนเด็ดขาดต้อง scale up ให้เร็วที่สุดนะครับผมไม่งั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าคู่แข่งเราหรือว่าเจ้าอื่นๆนะครับเขาพัฒนาตัวเองได้เร็วแค่ไหนในช่วงนี้นะครับแล้วข้อสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราทำไม่ทันหรือว่าเราอาจจะมีองค์ความรู้ไม่พอในการปรับตัวในช่วง
ช่วงโควิด -19 ช่วงนี้นะครับก็ลองหาพาร์ทเนอร์ที่พาร์ทเนอร์ดีๆสักเจ้า2เจ้านะครับมาร่วมงานกันนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถเจริญเติบโตไปในช่วง e-commerce ในช่วงของโควิด -19 ได้อย่างดีนะครับก็สำหรับผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนนะครับสนใจว่าจะเป็นอยากให้คำแนะนำสอบถามนะครับก็สามารถแอด Line แอดนะครับที่ QR code นี้ได้นะครับเป็น Line แอดของ SCG Fulfillment นะครับหรือว่าอีเมลมาคุยกับผมก็ได้นะครับที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับโอเคครับสำหรับเซสชั่นของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หากมีคำถามหรืออะไรก็พิมพ์ไว้ในส่วนของ Q&A ได้เลยนะครับมากครับ Thank you, Mr. Rapchai, and thank you to all our speakers for your insightful sharing. We will now take some time for Q&A. A kind reminder for those who has questions to ask our speaker. Please make sure that you have typed your questions into the Q&A box on the control panel or leave your message on our live stream Facebook platform. ค่ะสำหรับช่วง Q&A นี้นะคะคำถามแรกนะคะก็จะเป็นคำถามของ SCG ค่ะคุณรับชัยมีคำถามมาจากทาง Facebook แล้วก็คำถามจากทาง Zoom Application ด้วยนะคะคำถามที่หนึ่งจะถามว่ามีฟีเจอร์อะไรที่ Fulfillment ช่วยให้ขยายการขายออนไลน์ได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ How can Fulfill Up help us grow in e-commerce business ค่ะโอเคครับก็จริงๆคำถามนี้ก็จริงๆขอตอบตามนี้แล้วกันนะครับก็คือเรื่องของคลัง fulfillment นะครับก็คือฟีเจอร์ที่นำมาช่วยได้ก็คือเรื่องของ virtual bundle นะครับอย่างที่เล่าไปในสไลด์นิดนึงแล้วนะครับว่าการที่มี virtual bundling เนี่ยมันก็สามารถให้ผู้ขายนะครับมีลูกเล่นในการทำการตลาดออนไลน์ได้หลายๆรูปแบบนะครับก็คือข้อดีของการทำ virtual bundle เนี่ยมันหนึ่งคือเราไม่ต้องทำ physical set ขึ้นมาจริงๆนะครับการที่เราไม่ต้องทำ physical set ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันข้อดีก็คือสมมติว่าเราทำมาสัก1,000 เซตใช่ไหมครับแต่พอเราขายไปแล้วเนี่ยเราอาจจะขายได้แค่สัก200 เซตนะมันจะเหลืออีกประมาณ800 เซตนะครับไอ้800 เซตเนี่ยเราก็ต้องมาแกะออกแล้วก็นำกลับเข้าคลังไปใหม่นะครับการทำ virtual bundling เนี่ยมันก็ช่วยเพิ่ม flexibility ในการขายของออนไลน์ได้มากขึ้นนะครับหรืออีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือเราเรียกว่า Sales Automation นะครับเราจะเห็นว่าคลังสินค้าตอนนี้เขาก็พัฒนาเพื่อรองรับกับตัวแพลตฟอร์มหน้าบ้านนะครับเช่นซื้อของครบ 2,000 บาทสามารถได้ของแถมชนิด A นะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้พอมันมาจากแพลตฟอร์มใช่ไหมครับถ้าเกิดเราทริกเกอร์ได้ว่าออเดอร์นี้มันมียอดถึง 2,000 บาทนะครับคลังสินค้าก็ต้องไปหยิบของแถมชนิด A มาแถมให้ลูกค้าด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นลูกเล่นของคลังสินค้าที่สามารถช่วยในการscale up ใน e-commerce ได้ครับผมครับประมาณนี้ครับอีกคำถามหนึ่งนะคะคุณรับชัยเป็นคำถามต่อเนื่องกันนะคะว่าการขายหลายช่องทางทำยังไงได้บ้างคะ If we sell our product through multi-channel what should we do to manage inventory and logistics คือถ้าเกิดขายหลายๆช่องทางนี่ครับที่ผ่านมานะครับแต่ละลูกค้าอาจจะทำอย่างเดิมคือเช่นขาย Shopee Lazada หรือว่าเว็บไซต์ส่วนตัวใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะต้องแบบแบ่งสต็อกให้ Shopee แบ่งสต็อกให้ Lazada หรือว่าแบ่งสต็อกให้ทางเว็บไซต์ซึ่งจริงๆมันยากในการ manage นะครับบางทีเรา allocate ผิดเช่นเรามีสินค้าอยู่ 1,000 ชิ้นเรา allocate ให้ Shopee 500นะครับ Lazada 300เว็บไซต์ส่วนตัว200แต่เราดันไปขายในตัว Lazada ดีกว่านะครับของหมดเราก็ต้องไปโอนสต็อกจาก Shopee มาแปะไว้อะไรเงี้ยนะครับมาเติมสินค้าให้เร็วนะครับแต่ตอนนี้มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งเราเรียกว่า one stock manage all channel นะครับก็คือคลังสินค้าลองไปดูในตลาดก็ได้นะครับหรือว่าตัวของ SCG เองก็ทำได้ก็คือเราเรียกว่าสต็อกเดียวครับสามารถซิงค์สต็อกกับ Shopee Lazada และเว็บไซต์ลูกค้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแบ่งสต็อกนะครับอันนี้ก็คือก็จะตอบคำถามว่าถ้าเกิดหลายช่องทางทำยังไงก็ลองหาfulfillment provider ที่เขามีฟีเจอร์ในการ
ทำ one stock manage all channel นะครับมันก็จะช่วยลูกค้าให้ง่ายขึ้นในการบริหารจัดการสต็อกแล้วก็ลดเรื่องของการสูญเสียเรื่องโอกาสในการขายลงได้ครับค่ะ and next question นะคะ Next question will go to Mr. Paradon. The question is like this. With this situation that things go on online more and more, Bitcoin will be more popular. Do you agree? Okay. So for my own opinion, I think that it might be yes and no. The reason is that when we're talking about Bitcoin, it was the electronic currency, but we have to understand that there are two kinds of currency. One is we call the stable coin. Another one is unstable coin. For Bitcoin, it was the unstable coin, means that the price will quite fluctuate. It depends on the supply and demand in the market. So for my own opinion, I think from now on, might be those stable coin will have more roles in this ecosystem. As currently, we can heard that for those central banks of a few countries already trying to launch their own central bank currency. They call it the CBDC, Central Bank Digital Currency. This one is the one that they will use it as the stable coin. Means that they can control all the demand and supply to make it more stable for the customer side. So I think that if this one is happened, means that it might be able that in the future, those stable coin will be used to replace the cash that we have. That's why I think that, I don't know, but for me, I think that if they can successfully launching those stable coin in the market, it might be that in the future we can use those stable coin to replace the physical cash that we have right now. I'm not sure whether this one is answer your question or not. ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ and last question We have one question for Mr. Rapchai is regarding what is a good solution to market goods so that there is a fair competition among market participants. Okay, maybe we can clarify the question a bit with the inquirer. So due to the time limitation, I think we are going to end this webinar soon. Thank you for all the questions. So if there are any questions that have not been addressed, we will gather from our two sources on Zoom as well as on Facebook, and we will get the answer and revert to the inquirer. But please do make sure that you do leave your email address so that we can follow up with you afterwards. I think we are good for now. So it's indeed our pleasure to be your MC for today. Thank you to all our speakers for your great contribution for the success of today's webinar. I think many of our attendees, especially ourselves, are now geared up and inspired for all those practical tips and experience that you have shared with us today. And also to extend our appreciation to SCG Logistics Management Company Limited, being the exclusive sponsor of today's webinar. In the meantime, I would like to thank you all attendees for joining us for today. Please complete this simple questionnaire by scanning this QR code and feel free to share your suggestion and feedback so that we can improve on our next event. Now our webinar has come to an end, but before we end this wonderful session, I would like to take you several minutes to introduce our next webinar, which heavyweight and industrial veteran from some of the hottest digital technology growth segment on enterprise solution, data analytics,
especially on cybersecurity, will contribute the expertise on the 28th of August next month. So make sure that you mark your calendar and follow our CEBIT ASEAN Thailand social media page. We wish to see you again at CEBIT ASEAN Thailand 2020, which is the ASEAN Innovation and Digitalization Business Platform for IT professionals and decision makers, from startup to enterprise, during 25th to 27th of November this year at Bangkok, Thailand Impact Exhibition Center. To provide more opportunity for everyone that is not constrained by location and time, we are extending our physical exhibition to hybrid model with concurrent virtual events so that more industry players can be connected and benefit. If you are keen to know more, please do contact our team for more information or do indicate your interest on our questionnaire. Thank you once again. Goodbye for now and see you soon in our next webinar. ค่ะวันนี้พวกเราต้องขอบคุณผู้เข้าร่วมฟังงานสัมมนาออนไลน์ในวันนี้และผู้บรรยายทุกท่านนะคะรวมไปถึงผู้สนับสนุนหลักของการจัดงานนะคะบริษัท SCG Logistics Management จำกัดนะคะในเดือนหน้าเรายังคงสานต่อการจัดงานสัมมนา CEBIT Webinar Series นะคะในวันที่28 สิงหาคม 2563 โดยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้าน Enterprise Software Data and Cloud Cyber Security รวมไปถึง 5G ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ CEBIT ASEAN Thailand แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะมาพบกับเราในงาน CEBIT ASEAN Thailand 2020 ค่ะงานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัลสำหรับธุรกิจ SME จนถึงบริษัทขนาดใหญ่ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน 2563 ณ ฮอ 7 Impact เมืองทองธานีค่ะสำหรับวันนี้ทางเราทั้งสองก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ